مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال في مقام آخر: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. أربع دانه سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا، فرود وادي سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan barka ilahi, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so barga. Par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann personn ki malad, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila. Tou bann personn ki dan difikilte, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer elwagn zot difikilte. E tou bann personn ki gagn zot lamor, ki gagn zot wafat, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Kouma tou mousalman, tou ahle iman, nou ti pe explik enn tipe apropo Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan 12 zour majlis de Rabiul Awwal Sharif. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so papa ti apel Abdullah, so mama ti apel Bibi Amina radiyallahu ta'ala anha. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena plizier bann madam e plizier bann zanfan. Me inshallah, azordi, nou pou explik enn tipe apropo dernie sermon, dernie khoutba ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer dan Meydan Arafat. Dan so dernie hajj ki li ti akonplir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti donn enpe bann konsey a bann mousalman. Dan sa lepok la, pa ti ena bann fasilite kouma azordi. Mem letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer hijrat, ti pe kit Makka, ti pe al ver Madinatul Munawwara. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti aprann, ti ena sertin bann mousalman ti pe ale individiel, ti ena sertin bann mousalman ti pe ale an samo, ti ena sertin bann mousalman ti pe ale an karavann. Dan sa lepok, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan Makka, zot pe fer preparasion pou al ver Madinatul Munawwara. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so enn tifi ti deza marye avek Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Sel sahabi, sel konpagnon de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki finn gagn lokazion marye avek de tifi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn apre lot. Dan enn riwayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo ti ena 40 tifi, enn apre lot, mo ti pou donn sa dan Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu so maryaz, parski Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, li ti enn personn muttaqi, parezgar, ti enn personn ki ena boukou laont. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, apropo Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, ena plizier bann hadis ki montre so fazilat, so valer, so maqam, so martaba. Me inshallah, azordi, nou size zis pou aprann konsey Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa lepok ki ti pe fer hijrat, ti pe kit Makka, ti pe al ver Madinatul Munawwara, alor Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ti deza fini marye avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so enn tifi. Alor Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, linn pran so madam e linn fer hijrat, vedir linn pran so madam, linn kit Makka, li pe al ver Madinatul Munawwara. Apre boukou tan, zot anvi retourn a Makkatul Mukarrama. Alor, kan zot pe anvi retourn a Makkatul Mukarrama, an semin zot finn pas dan Letiopi. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn mousalman, ti ena enn lerwa ki apel lerwa Najasi. Alor, letan li'nn trouv Sayyidina Ousman radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "O Sayyidina Ousman radiyallahu ta'ala anhu, dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki mo'nn aksepte Islam, e letan mo'nn finn aksepte Islam, mo pa pe gagn lokazion pou vinn rann li vizit parski mo ena responsabilite mo pei, mo bizin pran responsabilite. Me inshallah, si Allah subhanahu wa ta'ala li anvi, alor mo pou vinn rann li vizit." Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mintnan li, li pe kit Makka, li pe al ver Madinatul Munawwara, enn bon laps letan inn pase. Alor, enn fwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba kiram, nou reyni pou fer salat janaza." Bann sahaba kiram dir ki, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, personn pa'nn finn gagn so lamor, be pou ki rezon ou pou fer salat janaza?" Li dir, "Lerwa Najasi finn gagn so lamor, Allah subhanahu wa ta'ala inn inform mwa de sa. Pou sa ki nou pe demann tou bann sahaba kiram reyni pou nou fer dwa, pou nou demann pardon pou sa lerwa la." Alor, bann oulama kiram inn explik sa, zot dir ki lerwa e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran Madinatul Munawwara pou al ziska Letiopi, ti ena, an term dounia, li ti ase long. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn anlev sa parda la koumsi sa lekor la devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, letan nou lir bann hadis mubaraka, nou pou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dan Madinatul Munawwara, li o moman de salat, Allah subhanahu wa ta'ala inn lev sa baryer, sa parda la, ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala inn montre li Jannat, paradi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trouv enn fri apandan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo'nn anvway mo lame pou kas sa fri la, me apre mo'nn reflesi ki sa li kapav vinn enn fitna pou bann mousalman, alor mo'nn retir mo lame." Ki nou konpran, si Allah subhanahu wa ta'ala li anvi, li kapav pran Jannat, met sa devan Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pou ki nou mousalman, nou pena fitna, nou pena disansion ant nou, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa'nn finn fer sa aksion la." Alor, Anwar e Madina, si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn nigah e karam lor nou ki li'nn trouv nou pe reyni dan masjid, pe fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, samem ase. Alor Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so dernie hajj, ki sak mousalman oubien sak imin ki vinn lor later ena enn mision a akonplir. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala pou bann imin, bann personn sinp kouma nou, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot bi dan sa dounia la, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Vedir zot bi, zot maksad dan sa dounia la, se fer Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat. Alor, parey kouma nou, nou ena enn bi dan sa lemond la, koumsamem bann anbiya kiram, bann profet osi, ena enn mision, ena enn bi. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran depi Adam alayhi salam pou vinn ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sak nabi, sak rasoul inn gagn enn mision pou propaz kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E apre ki zot mision termine, zot pou gagn lamor, parey kouma tou bann personn, kouma zot gagn zot lamor, bann la osi pou pas parey. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn anons direk ki Allah subhanahu wa ta'ala pe inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to mision inn termine, sa se to dernie hajj, alor biento to pou retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, kouma nou gagn enn nouvel lamor, ki nou dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Depi Allah subhanahu wa ta'ala mem to'nn vini, alor kot limem to ena pou retourne. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe anons Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam direk ki, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, to mision de profetik inn termine, mintnan to bizin retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. E samem se dernie hajj ki Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn akonplir. Alor, dan 10em lane Hijri, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn akonplir so dernie pelerinaz, so dernie hajj. Nou apel sa Hajjatul Wada. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn akonplir kourbani, ki nou apel fet di mouton, apre ki nou fer pelerinaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn raz so seve moubarak, e li'nn pran so seve moubarak, inn distribie sa avek bann sahaba kiram. Ena mem bann sahaba kiram inn gard sa kom enn wasiya, inn fer enn serman ki kouma mo gagn mo lamor, pran sa seve la, met li dan mo kafinn, parski li ena sa yakin, ena sa iman la, si kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn tous avek mo lekor, alor sa bout la, sa lekor la, pa pou gagn pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Ti ena bann sahaba kiram, sertin bann sahaba kiram ki ti ena sa dezir la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li'nn akonplir so pelerinaz, inn fini so pelerinaz, inn fer kourbani, samem ki nou apel fet di mouton, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou raz nou latet. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn raz so latet, vedir inn koup so bann seve, li'nn distribie sa avek bann sahaba kiram kom enn sirni, kom enn baraka. Alor, a lokazion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn dernie khoutba, vedir enn dernie explikasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer dan meydan Arafat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn sertin bann lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn inform li pou dir bann mousalman. Parmi bann lalwa, parmi bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn madam, enn misie bizin donn so madam so drwa. E enn madam osi, li bizin donn so misie so drwa. Pli devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, tret zot madam avek labonte e avek lamour. Deziem konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Evit fer bann pese e res dan zot pese la toutlong zot lavi depi zot lamor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan samem khoutba finn dir nou, lintere se haram. Dan samem khoutba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, lavanzans di san, li finn aboli. Vedir, depi azordi, nepli ena lager, zet tou zarm. Depi azordi, nepli ena lager. Sa rapel mwa enn hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma yer nou ti explik enn tipe apropo sa, ti ena enn trete ki bann Mekwa e bann mousalman ti signe dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki dan enn long laps letan, pandan 10 an anviron, nou pa pou lager, pa pou gagn diskision, sakenn pa pou koz avek so kamarad, vedir sakenn get pou li dan so semin. Alor, letan bann Mekwa inn koumans viol sa trete ki mousalman inn fer avek zot, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn reini tou bann mousalman, inn donn zot pavion la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pou marse anlign avek disiplinn. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn sa pavion dan sertin sahaba so lame, ena enn sahaba, ena enn sahabi parmi ladan inn gagn so josh. Alor, li dir, azordi, li pe dir bann non-mizilman, ki azordi nou'nn vini pou touye. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor sa kafir la inn raport sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir non, les li, korek sa. Non. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn apel li. Inn dir li, o sahabi, pou ki rezon to'nn finn dir sa? Eski nou'nn vinn la avek lintansion pou fer kikenn ditor? Sahabi la dir li non. Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, be kifer to'nn finn dir sa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o sahabi, to pa dign pou sarye sa pavion la. Aster la, sed sa avek enn lot sahabi. Ki nou konpran par sa? Ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, letan nou pou lir Koran, nou pou trouve ki meyer karakter Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki posede. Mem dimoun inn fer li ditor, me li pa'nn pran vanzans avek bann la. Alor sa Rasoul la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn nou bann konsey. Li dir, depi dernie khoutba ki ti fer, dernie sermon ki ti fer, li dir, depi azordi, sa lager inn termine, me pli gran jihad koumanse. Bann sahaba kiram dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, donn nou explikasion, ki ve dir sa? Li dir, lager avek lepe, sab, touy dimoun, sa inn aboli, me depi azordi, lager avek zot prop nafs. Sa enn kiksoz ki pli difisil. Ve dir pou kontrol oumem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn konsey, e yer nou ti aprann enn tipe dan ayat Quran, وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ena dan nou lekor, ena enn nafs ki apel nafs ammara. Sa nafs ammara la, li tant oumem pou fer bann pese li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pli gran viktwar, letan ou'nn fer sa nafs la res dan lobeisans. Letan ou'nn fer sa nafs la res dan lobeisans, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou'nn gagn kontrol lor ou nafs, alor sa pli gran viktwar ki ou'nn kapav gagne. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann konsey ki li finn donn nou dan sa dernie sermon la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, res bien, bann madam, res bien avek zot misie, e zot misie, res bien avek bann madam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, tret zot madam avek labonte e avek lamour. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, evit bann pese, evit ki donn taklif, donn difikilte a ou prosin, ki li mizilman ou non mizilman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir lintere se haram dan Lislam. Lavanzans di san finn aboli depi azordi. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, pena okenn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn siperiorite exsepte taqwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan ou leker. Apre sa khoutba la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn inform bann sahaba kiram ki, o bann sahaba kiram, samem mo dernie hajj ki mo pe akonplir. Ti ena sertin bann sahabi, bann konpagnon di Profet, zot pa ti pe aksepte sa, parski sitan zot ti atase avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, premie kalif de Lislam, finn koumans plore. Parski li pe santi sa separasion, li e Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan 11em lane Hijri, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn prepar sertin bann personn, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn kit dan sa bann moman la mem, ti dan lemwa de Safar, dernie merkredi dan lemwa de Safar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans tom malad. Alor, atraver sa maladi la mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li gagn so wisal mubarak. Apre, dapre hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn koumans malad 20em ou 22em Safar dan 11em Hijri. Dan sa lanwit la mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn al fer ziarat kabristan de Jannatul Baqi. Kan li'nn retourn a la mezon, finn koumans malad, e sa zour la mem, maladi la inn koumans agrave. Depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ena kouraz pou debout kom imam. Alor, dan so plas, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu inn fer imamat. Alor, anviron 17 swalat, Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn dirize dan prezans Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parfwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann sahaba kiram, pou ariv enn moman dan zot lavi, kot sitan pou ena disansion lor dounia, sitan pou ena disansion dan sa mond la, ki zot pou trouve, ki zot pa pou kone ki bann personn ki dan laverite. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Bann sahaba kiram poz enn kestion. Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo pou kone ki enn personn, bann mousalman, ki group mousalman dan laverite? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn mousalman, enn personn, enn mizilman, seki swiv Koran, li swiv hadis, alor swiv sa group la mem. E mazorite ou pou trouv bann personn pe swiv Koran, swiv hadis, alor al parmi bann la mem. Aster letan nou lir Koran, letan nou lir Koran, nou etidie Koran, nou etidie hadis, zame Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ou Allah subhanahu wa ta'ala inn ordonn enn mousalman al tie enn non-mizilman. Pena sa. Alor, dan hadis, nou pou trouve bann lager kouma inn arive, nou pou trouve ki pa'nn lager pou gagn later, pou gagn dibien, pou gagn valer, tousala non. Ti ena sertin bann kiksoz ki ti pe mal tourne, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn met sa an plas. Alor, letan nou etidie hadis, nou etidie konsey Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rakont nou dan enn hadis mubaraka, ki pou ariv enn lepok pou vini, kot sa lepok la pou apel Dar e-Fitan. Vedir enn lepok de disansion. Pou ti ti kiksoz, nou pou koumans lager. Samem Rasoul ki so konsey ki li finn donn nou, nou get dan Madinatul Munawwara. Dan Madinatul Munawwara, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe asize avek bann sahaba kiram, avek bann konpagnon di Profet. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe asize, alor enn personn, ena kat personn pe sarye enn serkey pe pase. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan finn trouv enn fineray pe ale, enn mor pe ale, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn debout, e letan mor la inn traverse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn asize. Bann konpagnon de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se pa enn mizilman ki'nn pase." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo konn tre bien, me touzour mizilman bizin ena respe pou tou bann mor, ki li mizilman, ki li non-mizilman, enn mousalman, li bizin ena respe pou bann mor." Alor, si sa profet la, li pe donn nou konsey pou respe bann mor, eski sa profet la pou donn nou konsey pou al touy dimoun? Non. Vedir, ena sertin bann malad, sertin bann dimoun ki ena enn maladi dan zot latet, alor zot fer bann kiksoz ki pa gagn drwa. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou pe marse lor semin, ou'nn trouv enn kiksoz ki kapav bles enn personn, pa zis mousalman, non-mizilman osi, ou trouv sa kiksoz la, li kapav bles enn kikenn, alor retir li laba, met li dan enn kwin. Par exanp, ou pe marse dan lari, ou finn trouv enn lapo banann. Alor, ena zanfan kapav glise ladan, ena bann vie kapav glise ladan, alor ena bann zenn osi kapav glise par sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou pran sa lapo la, ou met li dan enn kwin, ou gagn hasana e so rekonpans pou dan axirat. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, boukou konsey li finn donn nou, e enn parmi so bann konsey, letan nou lir lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Boukou non-mizilman inn lir lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zis inn lir lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finalman, li'nn fini par aksepte Islam, pou aksepte sa Rasoul la kom dernie profet. E Allah subhanahu wa ta'ala kom Rab. Alor, letan nou lir lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ki letan dan Makka, sitiasion ti difisil pou propaz ledikasion din al-Islam. Ti boukou difisil. Mem sertin bann sahaba, letan ti pe explik din, bann personn, bann Mekwa ti pe fer boufon avek bann la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pena pou pran bann la kont, fer zot travay seki mwa mo'nn dir zot fer, e pa fer enn travay seki mwa mo pa'nn dir zot fer. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans met azour bann mousalman. Selwi ki fer adilter, 100 kout fwet. Selwi ki pou kokin, pou koup so lame. Selwi ki pa pou ekout bann kiksoz, alor ena pinision a gagne. letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn met sa an plas, ou trouve dan sa mem lepok, dan Makkatul Mukarrama, enn madam pe kit Makka, pe al andeor Makka. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou tou nou konn sa waqia la, me ena enn leson a tire ladan. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam trouv sa madam la, li vie, li aze, li pa pou kapav sarye sa bann so bagaz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, antan ki Rasoul, antan ki profet, limem li lev sa bagaz la, li met sa lor so latet, li dir, "O madam, nou al dan to destinasion, mo pou kit sa pou twa." Alor sa enn premie leson pou mousalman. Letan ou trouv enn madam, oubien enn kikenn, enn personn aze ki pe pase, li pa pe kapav sarye so bagaz, alor ed li pou sarye sa. Sa enn sunnat de Nabi Karim, se enn aksion de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe sarye so bagaz an semin, li pe gagn konversasion avek madam la. Li dir, "O madam, be kifer to pe kit Makka, to pe al andeor Makka?" Li dir, "Mo'nn tann dir ki ena enn profet inn vini. Sa profet la, tou seki li dir, sa vinn verite. E ena enn profet inn vini ki tou iman, sa relizion ki li pe propaze la, alor mo per ki mo granparan, granparan inn swiv relizion ki mo pe swiv, alor tansion, mwa mo glise, mo rant dan so relizion." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn zet sak la laba mem. Li'nn kontigne so destinasion, li'nn tande, li'nn ale mem. Alor ariv so destinasion, sa madam la dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, o garson, be dir mwa to nom, koumsa mo pou kapav rakont bann dimoun ki dan sa lavil ki mo ti sorti, kot Islam inn koumans propaze, mo pou kapav dir li dan sa lavil la mem, par kont, ena enn bon garson ki li'nn amenn mo bagaz depi mo destinasion." Alor, sa madam la, letan poz sa kestion la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Se momem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Sa madam la, larm dan so lizie, li aksepte Islam dan lame Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou enn konsey. Ki konsey li finn donn nou? Azir bien avek bann personn, vedir ki li mizilman, ki li non-mizilman, azir bien avek bann la. Letan, par exanp, enn personn li brit, enn personn, par exanp, li brit, alor ou pou trouve ki laplipar bann dimoun mal get li. Li mal vi devan bann personn. Kifer? Parski li brit, li inflian. Li, kouma dir, li brit koumsa. Alor samem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir samem si ou ena enn bon manier, si samem ou ena enn bon akhlaq dan ou, ou ena enn bon karakter dan ou, sa bann personn la pou respe ou. Me azordi, inn ariv enn lot sitiasion ki nou trouve ki bann kiksoz ki pa ti bizin fer, zot pe akonplir sa bann kiksoz la. Nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot hidayat, donn zot konpreansion. Nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala, e sa, li ti bon ki mo fer resorti enn kiksoz. Sa bann personn ki'nn komet sa bann vilin ak la, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa parmi bann mousalman sa. Parski enn mousalman, li pa sipoze fer enn kiksoz koumsa avek so pep oubien avek enn non-mizilman, li pa sipoze fer sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki azoute dan mo parol e selwi ki retire dan mo parol, alor prepar so plas dan lanfer. Alor, enn ak koumsa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam zame finn konsey nou mousalman. Alor nou mousalman osi, et vizilan, pa tom dan sa bann piez la, e nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou hidayat, li donn nou tawfik pou amenn enn bon lavi dan dunya e pou gagn so rekonpans, inshallah, dan akhirat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, ena enn ti anons, ena nou frer Bhai Assam Juman, ki nou konn li par Assam Stalingrad, li'nn admet dan lopital, li'nn al debout ater. Nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li shifa e kamila. Nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so loperasion pas bien. E nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou tou bann personn ki malad, nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa e kamila. Tou bann personn ki dan difikilte, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala elwagn zot difikilte. Tou bann personn ki'nn gagn zot lamor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, mousalman, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus, e gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, pa fer nou tom dan sa bann piez de sa bann shaytan, sa bann diab la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer qaboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم.